Una banana, una bebida de cola, un chimpancé e incluso un zombie parecen no tener nada en común. Sin embargo, todas esas palabras guardan una huella africana. Algunas cruzaron el Atlántico con navegantes y comerciantes. Otras pasaron por el portugués, el francés, el inglés o el criollo haitiano antes de instalarse en el español. Hoy conocerás 10 palabras de origen africano que probablemente usas sin saberlo. Y quédate hasta el final, porque la última cambió tanto en el cine que casi borró su significado original. Número 1. Banana. Empezamos con una palabra extremadamente cotidiana. El diccionario de la lengua española la presenta sencillamente como una voz del Congo. Eso no quiere decir que la fruta naciera allí. Los ancestros de los bananos fueron domesticados en Asia y Oceanía. Pero la planta llegó a África muchos siglos antes de la expansión europea. Su nombre africano circuló después por las rutas comerciales atlánticas y pasó tempranamente al portugués y al español, desde donde se difundió a numerosas lenguas. Así que una palabra internacional, presente hoy en supermercados de todo el planeta, conserva en apenas 6 letras la memoria lingüística del Congo. Número 2. Ñame. Este tubérculo de pulpa blanca o amarillenta es básico en muchas cocinas de África, el Caribe y América tropical. Aunque a veces se confunde con la batata, se consume cocido, asado, frito o en sopas. La Real Academia Española también lo clasifica como voz del Congo. El término viajó en el cultivo, el comercio y los movimientos forzados de población a través del Atlántico, y terminó arraigándose con fuerza en el español caribeño y americano. Cada vez que alguien pide ñame en una plaza de mercado, activa una pequeña cápsula de historia africana. Número 3. Cola. Aquí hablamos de las famosas bebidas de cola. Procede del mandinga cola, una voz de África Occidental. La nuez de cola contiene cafeína y durante siglos tuvo usos sociales, rituales y comerciales en diferentes sociedades de la región. Más tarde, su extracto se incorporó a tónicos y refrescos, y el nombre terminó identificando toda una categoría de bebidas. Esta es quizás una de las palabras africanas más insospechadas de uso de la vida diaria. Al decir bebida de cola, no estás usando una palabra latina ni inglesa, sino un préstamo africano que alcanzó difusión mundial. Número 4. Chimpancé. Suena a término creado por un naturalista europeo, pero su viaje empieza en África Central. El español tomó chimpancé del francés Chimpanzé. y el francés lo había recibido de una voz bantú de la actual República Democrática del Congo. La academia no fija una lengua bantú concreta, aunque sí trata una ruta etimológica definida. Una denominación africana fue escuchada y adaptada por hablantes de francés y después entró al español. Hoy la palabra designa a uno de nuestros parientes evolutivos más cercanos. Número 5. Marimba. En Colombia, Ecuador, Guatemala, México y otros países, la marimba es mucho más que un instrumento. Acompaña fiestas, danzas, memorias comunitarias e identidades regionales. El diccionario académico atribuye marimba a un origen africano. La explicación bantú más extendida analiza ma como un prefijo colectivo y rimba como una lámina, tecla u objeto saliente, de modo que el conjunto aludiría a varias láminas que se percuten. El instrumento y su nombre atravesaron el Atlántico y en América fueron recreados con maderas locales, resonadores y nuevas técnicas por comunidades afrodescendientes, indígenas y mestizas.
Antes de continuar, no olvides suscribirte a este canal y activar la campanita para informarte cuando haya un nuevo video. Número 6. Samba. Pocas palabras evocan tan rápido el Carnaval de Brasil. El español tomó samba del portugués brasileño y la Real Academia identifica detrás de ella un origen bantú. Una explicación muy difundida entre los especialistas la relaciona con el quimbundo angoleño semba y con la umbigada, un movimiento o investigación al baile realizada mediante el contacto o aproximación de los vientres. Sin embargo, el étimo exacto sigue siendo discutido, aunque el origen bantú está reconocido. La conexión específica con semba es una hipótesis fuerte. Lo indiscutible es que la palabra, la música y la danza condensan el encuentro entre herencias africanas y transformaciones culturales brasileñas. Número 7. Macaco. Cuando decimos macaco, solemos pensar en un mono pequeño, de hocico saliente y cola más o menos larga. El español recibió la palabra del portugués macaco, y este de una lengua bantú. La Real Academia reconoce con claridad esta procedencia, pero no identifica una lengua ni una forma africana únicas. Desde el vocabulario portugués, la voz se extendió a otras lenguas europeas y llegó incluso a la nomenclatura científica. El género de estos primates se llama macaca. En español también adquirió usos coloquiales para referirse a un niño o de manera despectiva a una persona. Número 8. Mamba. Esta palabra llegó al español dando un tour anglosajón. Procede del inglés mamba, que a su vez la tomó del bantú, y mamba. Designa a varias serpientes africanas del género Dendroaspis, famosas por su velocidad y por un veneno extremadamente peligroso. La más célebre es la mamba negra, pero aquí aparece una curiosidad. Su cuerpo no suele ser negro, sino gris, oliváceo o pardo. El nombre se debe al interior oscuro de su boca, que exhibe cuando se siente amenazada. Los exploradores describían una especie desconocida para Europa, pero adoptaban, aunque transformado, el nombre que ya circulaba en África. Número 9. Vudú. El cine suele reducirlo a muñecos atravesados por alfileres y maldiciones, pero la historia real es mucho más profunda. La Real Academia define vudú como una voz de África Occidental que significa espíritu. Se relaciona con vodun, nombre de tradiciones religiosas desarrolladas especialmente entre pueblos Fon y Ewe, de territorios que hoy forman parte de Benín y Togo. La palabra y las creencias cruzaron el Atlántico y se transformaron en Haití y otras regiones del Caribe, donde entraron en contacto con elementos católicos y tradiciones locales. Desde el francés y el criollo haitiano, el término se internacionalizó y llegó al español. Así que el vudú no nació como una fantasía de terror, sino como una tradición de culto autóctono que la cultura popular occidental simplificó hasta volverla casi irreconocible. Número 10. Zombie. La palabra final viajó de África al Caribe y del Caribe a las pantallas del mundo. El español la tomó del criollo haitiano zombie. La RAE habla con prudencia de un posible origen africano occidental, mientras otros diccionarios y estudios especializados la relacionan con formas bantúes de África Central, especialmente el quimbundo zumbi, asociado con un espíritu o fantasma. La ascendencia africana está fuertemente respaldada, aunque el étimo exacto continúa discutido. Y el zombie original tampoco era necesariamente el monstruo caníbal de las películas. En la tradición haitiana era una persona supuestamente muerta y reanimada por brujería, privada de voluntad y sometida al dominio de otra. Hollywood añadió después epidemias, mordidas y multitudes de muertos vivientes. ¿Y tú, sabías que estas palabras son de origen africano? ¿Cuál te sorprendió ver en esta lista?
Déjanos tu opinión en la caja de comentarios. Y esto es todo por hoy. Si te gustó este video, no olvides darle like y suscribirte a este canal. Te invito a activar también la campanita para informarte cuando haya un nuevo video. ¡Hasta pronto!